Mi liŋ yɛn jɔwdä. Yɛn i̱ ti ci ben tini, yɛn mi yɛn i̱ ti 25. Ya, ɛn thilɛ ruac mi di̱i̱t cɛn bi jääny ɛlɔ̱ŋ. Di mi ci raan jiäk dee raan lɔp. Ɛn ruac ɛmɛ. Yɔ tëëkɛ video mi dɔŋ mi cä record. Bɛ post mi cä lat kɛ thok Buny. Yɔ mi ci jek yɔ. Ya bi share. Ɛn media di jek ɔ kä Ethiopia. Di jaw thin. Ya la mi nhiam thiec kä kɔn Nuɔri. Ala kɔn do̱r cɔal i̱ Nuɔri. Thiec dee wee kä yɛ. Ala woo. Number one, kɔn banɛ li̱w mɛn nɛy. Mɛ go̱o̱rɛ dee kɔn thiec ro̱o̱dan woo banɛ li̱w mɛn nɛy. Ɛŋu canɛ dui̱r ɔ mi nak kɔn kä Gambɛl? Ɛŋu canɛ dui̱r ɔ? Number two, duŋ a buɔl ba lɛl di. Ala Gambɛl warada. Kɔ ca mi thuk na. A buɔl ba lɛli di. Kɔ thilɛ mi bɛl tik ran. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tik ran jala number one. Mi näk yiey. Mi näk yiey mi thuk na ni ti li̱w. Te nakä ka a buɔl. Kɛ man ni gan. Kɛnɛ gua̱n ni gan. Kɛ gaat. Kɛ nyiee man ni gan. Kɛ gaat man ni gan. La kɛ ni ti te responsibility li̱w raan la beny ni gaat piny. La gat mi ca man näk. Ci man li̱w ŋot ɛ kuɛ a thiak ɣöö dee mal ɔ li̱w. Kä thiak ɣöö dɔ̱ŋ daa cuɛr run. Thiak ɣöö dee tëkdɛ jiɛk. A buɔl kɛ kui̱ a buɔl kɛ kui̱ Gambɛla kɛ warada. Ci mɛn ti rueni ti dee cop duel wal cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ luɔthkɛ. Te luɔthkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n number one ɛ UN, thurbil UN ca näk. Number two, thurbil patient ambulance. Cäŋ ji̱ ko̱o̱r la ja̱ rɛɛdɛ ca dee yuan mac. But ambulance ni da̱ŋ rɛw ca kɛ näk ɛ tɛ. Ka buɔl. Ɛŋu banɛ lɛl kɛ kui̱ a buɔl ɔ? A buɔl mi tëëdɛ a buɔl ɛ thuk na. Ɛŋu? Ci yɛn gaat, gaat. Ci yɛn gaat, gaat Nuääri tin te kä kumɛ. Yɛn a buɔl ba lɛl di. A buɔl ɛ thuk na, a buɔl ba lɛl di. A buɔl. Gatluak Ruɔ̱n, a buɔl ji̱n ba lɛl di. Ala Gambɛla warada. Kɛ almost thilɛ kɔn ri̱i̱n nhial bi na ja̱l kɛ jɛ kɛ nhial. Kɛ kɔn gaat Ethiopia te kɔn kɛ right kɛ dee kɔn ja̱l wär kɛn cäŋ där. Ŋu nak kɛ mɛn kɔn. Ɛn cä ŋa̱c ɛn Gatluak Bum mɛm ruac ɛmɛn te mɛ ŋa̱c cäŋ run cäŋ näk raan ca dee col. Cäŋ ni mɛ raan bɛn niɛn da pɛl kɛ kui̱ Nuääri. Cäŋ näk raan run ŋa̱c ca ci Nuääri dee col. A buɔl go̱r yɛn ɔ ba däk kɛ ko̱r Nuääri. Kua go̱r yɛn ɣöö nɛ dee kumɛ dee lat lat. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n na. Ala ram mi tɔ̱w gua̱n tɛr rɛydɛ. Ram mi näk raan, mi tɔ̱w ram mi ci raan näk, ram mi tɔ̱w ram mi ci raan näk. Ram mi mɔ gua̱n tɛr. A buɔl mi tëëdɛ ci nɛ näk na lar ɔ. Ɛŋu? Ɛ Gambɛl warada mi tëëdɛ thuk na. Ɛ yɛn ba lɛl di ci yɛn tämɛ riet mi nhiam wek i̱ ji̱n Gatruɔ̱n Gatluak ala ɣöö nɛ. Number one, ji̱n kuäär rɛw dɔ ŋa̱c jɛ. Ala tëëkɛ rɛw ti la tuɔɔk raan mi ci wä kuäärkä. Number one, mi ci bi luäŋ la ja̱ lar i̱ canɛ bi luäŋ di̱t ni tëk nath. Kä mi bi luäŋ di yɛ ɣɔn. Cin tämɛ min go̱o̱rɛ dee lar, dee lar. Ala bɛɛl in ba beli Ŋuɛ̈ni bɛɛl wut yɔal i̱ Thäŋ Kui̱ Juak. Number one, kɛ run diëëthdu. Ji̱ ram mi di̱i̱t. Number two, ci gɔ̱a̱r ti kɛ PhD. Number three, ti kɛ experience leny Thäŋ Kui̱ Juak. Number four, thilɛ riɛk thok buny kä thilɛ riɛk thok liŋ li̱nhä leny Thäŋ Kui̱ Juak. Te diaal ëë kuäni ti kɛ ruɔ̱n ba i̱ bɛlɛ kɛ. Thɛɛ ram di mi jiök i̱ to̱ i̱ ŋo̱o̱k ko̱r kiɛ duec na lɛ mi thum mac kiɛ jiök nuɔ̱ɔ̱ri wär wiak ko̱r. Thilɛ jɛ. Jɛn la kuäär a lät ɛ cäŋ ca näk ni muɔɔr ci na dee jiök wiak ko̱r. Duundɛ tëëk mi la kuäär a lät ɛ wäni kä yɛn kua̱rku. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri la kua̱r ɛ yɛn la dun ɛ ga̱ŋ tëëk ɛ bär kä rɔ̱diɛn. Tëëk nuɔ̱ɔ̱ri ci very important bä. Ɛŋu ci a ga̱ŋ kɛn diaal? Cin tämɛ ni na raar kä larɛ. Kɛ ɣöö ga̱ŋ kɛ bär ɛn te kä larɛ. Mä ci thuɔ̱k muaŋ a lat ɛ jɛn la lat kɛ kuäär. Duundɛ ɣöö thuɔ̱k go̱o̱r ɣöö dee ɣɔk ji̱ a bol jiök ni ci mar a nak a tɔ̱nä go̱o̱r ɣöö nɛy di näk kɛ bia no̱ŋä. Ci ɛn ci kac ci ɣöö i̱ ta̱a̱ kä Australia kiɛ ci ɣöö ta̱a̱ni. La mi ta̱a̱ gua̱a̱du a lɛ mi thuu la bɛr näk na tɔ̱nä ciaŋ ka a bol. Tha̱a̱ŋ ni ŋuan kä rɔ̱diɛn dee kɛ ka̱mɛ. Dee jiök mi kenɛ kä no̱o̱ŋ. Either a bol dee cu tui̱dɛ la wec mi ji̱ kɛ diaal kɛ ji̱ tɛr. Ko nɛ näk na ka bol tekɛ gaat näk kɛn nɛy ti tekɛ gaat ku kɛn gaat kiɛ lɛ ba̱ny ciëëni bi kɛn nɛy ti ji̱ gua̱n gan kɛn man gan bi kɛn kɛ wä näk. Kä rɔm kɛn gaatkiɛn kä gɔw gaatkiɛn. Kɛ nɛy ti ŋäth. Ɛ nyɔk ci yɛn ŋuɛ̈n ɛ nuäärä tin la tekä media yɛn ɛŋu cia tik nuäärä lɛ la duŋ ŋa̱r kɛ mɔnä. Liak yɛ rɔ̱dun kä social media kɛ ŋa̱t ɛ baŋ mi thilɛ mi lät yɛn. Number one, cäŋ ci ko̱r kä ruaadɛ wä dee dɔm session dee thiec. Ɛŋu? Ɛŋu lot ɛmɔ na dee kɛ na ruac kä näk kɛ na ni di tɔt. Cäŋ ni Ethiopia mi wun a ko̱r ɛn täämɛ mi wun kɔn cɔw gan kɔn go̱r kɛ wakä liny täämɛ kɛ ko̱r, ko̱r dee tuɔk North Ethiopia. 80% cɔw rin dee wä ji̱k piny kɛ guam mi kɛ gaat kɔn. Ɛŋu? Kɛn diaal kɛ terrorist, including puɔ̱ny kua̱r in di̱t. Ko report in la gɔ̱a̱r kɛ police commission, police commission mëë la na nakä ni ciaŋ kɛn ciö nath mi gɔ̱r, kɛn mi gɔ̱r in detail nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ciaŋ a i̱ ca bɛr ni thar pam. Cukä gɔ̱r mëë ciötkiɛn. Bär i̱ ca näk kɛn ram kɛl ca moc buɔt. Kä cuɔ report kɛl liw. In detail. Min kual a la̱t jɛ kuŋ a lɔ report nɔnɔ. Ni report la gɔ̱r dee kui̱c ram muɔ̱n ɛn ɛ terrorist. Mɛn in Gambela ŋa̱t ɛ Mengis communication duŋ Gambela dan in cual ŋa̱t ɛ press secretariat. Wee muc ni ruac kä media wä na ca näk. Wee muc ni kä warning päl ni di kun a lɛ näk kä ŋa̱t ɛ kä Gambela warda ni ciaŋ. Ci ɣän tëëkɛ mi cä gɔ̱r mɛndan ɔ nɛ ala riɛk mi ci di̱t kiɛ ci lia̱a̱t di̱t. Cɛ liak go̱r kɛnɛ dhia̱t. Go̱r ni solution. What is solution? Ɛ jɛn go̱r mɔ kärɔadɛ. Tëëkɛ bɛr i̱ cä nɛnɛ nin ti ci oppose. Ala ci yɛn ŋa̱c jɛ liŋ in thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛn yɛ kä comment section i̱ guam mɛ. La yɛn näk yɛn na ci yɛn näk ni ɣɔk. But ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko ci yɛn a jek ci näk yɛn ɣɔk. Ko kɛ nɛy ti ci luak Kuɔth wi̱cdiɛn näk. Nuɔ̱ɔ̱ri dan mi ca däman näk la rɔ ŋäm ɛ bɛl. Ram mi näk däman dee la go̱o̱rä kɛ pay. But nuɔ̱ɔ̱ri mɛn tämɛ jɛn bi gua̱n tɛɛrɛ jiɛn kɛ pal. That is your an opportunity, jɛn opportunity dun. Ɛ wä banɛ take to save life, what are we going to do? That is the question. La gat rɛy cual i̱ kui̱c i̱ pan i̱ ca bar kä Gambɛl i̱ ca näk. Kɛ ni dee ca näk kä ambulance kä ŋa̱t tëë bäk larɛ. Ni dee nak mi caŋ riɛt mi cä kɔn lar yi mëëdan go̱o̱r bɛ nyɔk lɛr yi bɛ nyɔk tim yi. Mëëdan la ŋäc ji̱n ɣöö i̱ jɛn ŋak i̱ caŋ i̱ cɛ li̱w i̱ cɛ ŋa̱t ɛ wä bä ben kä ji̱. You don't know. La wä mɛn nɛy. La tin ca la̱t. Bɛr kä Gambɛl mi ci kɛ naat ruac kɛ jɛ. La ɣän walɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö i̱ ba pur. Ko ji̱nɛ ala na as a community. Mi la yɛn gua̱n tɛɛrɛ tɔ̱w rɛydun i̱ kɛ yɛn i̱ kɛ yɛn community mi dɔ̱ŋ. Thilɛ yɛ dɛɛk. Ɛŋu kɛn kɛn ɛ lat ɔ? Ni di thurbil i̱ wɛ näk. Ci ambulance näk. Ci na bok kɛ buɔm mëëdan duel Kuɔth kä Seventh Day Adventist in da̱a̱n ti wi̱i̱ ŋa̱t ikä. Kä constitution ni tin kua respect wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw internationally. Constitution di̱t tɔ̱ mi ci ka attack kɛn kɛ respect. La yɛ cual ji̱n terrorist. Yɛn kua lɛ cɔl ni diaal ti kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cual kɛ terrorist ni kɛ jɛm. Ala party mi cual i̱ Gainan. Gainan la bi jaŋ ŋa̱c mi cɛ announcement kam raar kä Gambel. Te ko declare. Bɛr in te kä party kɛn diaal in te kä including Kuäär Wec la president. Ci ran Prosperity Party. Ran Gainan. Ci yɛn gaat Nuääri tin te kä kumɛ. Lot yɛn ɣöö tëk Nuääri, ti gua̱a̱ni tëk bɛr kä tëk Nuääri. Mɛ la yɛn bɛr ɛ kɛn ɔ kä ci yɛn Nuääri bi jak wä bakɛ kɛn. Kɛ ɣän ŋa̱c jɛ mi ɛn kuäär ca raan dee ja nakä lat ca lat thuɔ̱k muaŋkä lat jɛn dee lat ɔ. Duundɛ dee raan jiök nɛ gut in näk na no̱nikä. Jɛn la la̱t kɛ kuäär. Cɛ gɔaa jɛn ci na bi ŋuaŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö ŋuan tɛɛr cä ŋua̱a̱ŋ kɛ näkdan. Ɛn mëëdan cä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ kuɔn mi ci kɛn duɔl ɣöö nɛnɛ i̱ bi kɔn nyaw ŋuäk dee ruɔk löth. Ca wee ŋa bik ruɔk löth ɔ. Kɔn mëëdan ci nɛ ɣɔn ɣöö dee nɛ ŋuäk dee ruɔk löth yɛn i̱ ci nɛ bi näk mëëdan. Riwdɛ diaal gaat mar diaal area dɔɔr. Riwdɛ 90% näk kɛ yɛn Nuäärä. Mëëdan. Kä thil Nuääri nɛy kɛ wä näk, kä thil Bɛri nɛy kɛ wä näk. Mëë nɛɛnɛ ni walɛ jɛn näk yɛ mɛni walɛ. Kä jɛn ŋuɔt la̱t yɛ mɛni walɛ. Ɛn bɛ lar ciöt gan kɔn tin ca näk ti very important ti ci kɔn kɛ dee mi pär wec. Ti cäŋ ŋa̱t di, cäŋ justice kɛn jek. Number one wut cual i̱ Gatdet Gony nak ka bobu. Gatdet Gony nɛy ti kɔn dee näk yan ni kɛ 1 kɛ 2 years kä rodiɛn cuak luny mɛn te ka raar. Ruac Gat Bɛl Tut mi ran security. Gatdet Gony mëëdan wee la dun a wä lät ka bobo lɛt kä ca̱ri. Ɛ kuäär ca̱ri min di̱i̱t kä Gambɛl. Nak in ji̱ a bobo ɛ puɔ̱ny ku thɔw kɔth nan jɛ la ŋa̱t ɛmɔnɔ. Jɛn a wan astra darim. Cua yiɛn kɛ run da̱r rɔ rodiɛn cakɛ luny mɛn te ka raar. Ruac Gat Bɛl Tut mi ran security ran federal mi di̱i̱t ca näk ni ji̱ riak dan a Gambɛl. Nɛy tëë näk ɛn puɔ̱ny muɔ̱t Julu kɛnɛ gat cual i̱ ŋa̱t i̱ thil ram ca yiɛn kä kɛ. Ka baaŋ jɛl kɛ. Ca gat rɔ duɔth cua̱r ca ben nyɔk näk wi̱i̱ car baaŋ. Ram mi instructor mi ŋi̱i̱c kä college. Ca nɛy dee ci näk ca kɛ ben kua̱r raar kä thiec in ca kɛ naŋ raar. Ca gat rial i̱ kui̱c ɛn ram mi la manager kä bank ca nyɔk näk. Dee kɛ näk ɛn da̱r rɔ kɛn gat rial Dɔbuɔl. Kä Dɔbuɔl ram mi te duel gɔr gɔr ni PhD instructor kä Gambela University. After wi̱i̱n banɛ li̱w thilɛ mi ci kɔn ɛ dui̱r. Ɛ ka cäŋ ram kɛɛl ɛ ŋun nak jɛ mɔ. Ɛ tɛmɛ ni diaal ɛ näk nam mi cakɛ yiɛn thil ram dee näk ɛ ta̱a̱. Kɔn ni kä wä muɔt Julu ni dee kɔn ɛ näk na dee rɛy wi̱i̱ nath kɛ päm ɛ Gambɛl kɛn diaal thil ram ca yiɛn. Ca wä yiɛn ni dee kɔ̱kiɛn ɛ guäthkiɛn. Ɛ jal a lat kɛ muɔ̱n ni ciaŋ bɛr cäŋ kɛn Nuäärä te kuäär in nɛmɛ kɛn dual kɛ walɛ ci kɛn te di run bikɛ yi̱k wun kɛ thiec in ba yi̱k yiɛn kɛ kä thilɛ mi kɛn dui̱r. Jɛn ta̱a̱ la latkɛ ɛ ci kɛ gan mani kɔn ni ciaŋ. La mi ti kuäärä bi yi gaŋ ni bär kɛ jɛ. That's it. Ala ni mɛ cɛ ŋa̱t ɛ go̱r i̱ kɛ biɛn ɛ kuäärä run kiɛ biɛn ɛ ŋut tëëdɛ. Bär mi näk kɛn na kä ka kuäärä ruac kɛn kɔn kä näk kɛn kɔn. Dee wi̱i̱ an nɛy dunia ruac ɛn ɔ. Ci ji̱n nyi kɛ wi̱c cala. Ŋa̱t dee mi ci misinterpret cɛ jek. Ala ka̱cnikun kɛ yɛn tɔk media, yɛn gɔ̱a̱r bɛr kɛ ciötdä. You are lucky, lar ni yɛ thuɔ̱k. Ala duŋ mi, ala mi lɛ ni ɛn kɛɛl kɛ yɛ kä Gambɛl. Cɛn liɛŋ rɔɔdä, ŋäc yɛn ɛ bɔ, kɛ cä lɛt kɛɛl kɛ yɛ kä kumɛ. Tɔ̱tɔ̱ ciakɛ dee la̱t. Ram mi jiäk rɔ yɛ diɛl kä Gambɛl dan cɛ kɛ dee ja la̱t kɛ wandɛ. Ɛn ni mi ram mi ci rɔ jiäk ɛ la̱t diɛl. Thilɛ ram mi la nhɔk i̱ yak jɛ wecdɛ. Ɛn i̱ ja̱ŋ jɛ la nhɔk. Ciaŋ kä dee la̱t. Kɔn näk yɛn innocent people i̱ thilɛ mi ci kɛn ɛ duer yɛ ni ciaŋ. Dee te ca lar mi ci lia̱a̱ dit action kan kɛ ɣöö ɛn action dee kan ɣöö dee na yɛn dee lar i̱ dee te can ca dee te ca lar i̱ na yɛn. Da̱a̱ riɛk. Kä mi nak na ram mi näk na mi cɛt mi ca gua̱a̱r da̱ŋ dee te ca go̱r dee te na nyieny kɛ jɛ. Ci na buɔl jɛn ca lɛ la wacan cua lo kua ko tɔ̱ na rot in thin nɛy näk na ni ciaŋ. Dee te ca lar di wiɛ liŋ nɔ ci Gatluak ko̱r declare. Ko̱r in kualɛ declare kä kui̱ yɛn ci ko̱r declare näk yɛn na. A ram dun a gɔ̱r a media kɛ yɛn näk na. Näk kɛn, näk yɛn na. Ni di thil ŋa̱t yɛn näk ni cieŋ kɛ liŋ. Yeah, you destroy enough. You kill enough. Even you kill more than enough. Kɛ kui̱dun thilɛ kɔn ciaŋ cop kä Gambel, thilɛ kɔn ciaŋ malkä. Kä both yɛn na run diaal. But I cannot blame you kɛ riɛk mi jakä Nuäärä. Cɛ tekɛ yɛ. Ko you lead as you like, you kill as you like. Thilɛ ram mi kui̱ yɛ make accountable. Wee ti very innocent ca bar wee cua lunh ni ɣal mi thum mi bar guäthä. Lät kɛn jambath cɔŋ kɛn la tɛth lɔcdiɛn cu yɛ näŋ ni raandiɛn kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kä kɛn dee gaŋ ni kɛn i̱ wa ɛŋ ruac kɛn i̱ do̱r mi tɔɔt rɔn pay bar wee ji̱ dee bar loc thi̱n dee. Cu kɛn ni cɔŋ ni jambath dhun ŋuɔr bä cu yɛn kɛ wä näk. Yɛn i̱ teti. Nɛy tɔ̱ ci ɣöö diɛl yɛn kɛ Nuäärä. Kɛn ɣöö kɛ modern Nuäärä duŋ Nuäärä dee wal dee kɛ gɔaa. Ɛn i̱ cɛ gɔaa, cɛ wä bär a buɔl. Ɛla Gambela Warada go̱r solution. Gambela Warada originally a part of Gambela City. Ɛ Warada mi ti piny Gambela City. Ɛ Warada mi ti piny Gambela City. Wuɔc kɛ ni jɛ kam ni jɛ raar bä cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ kä ruaadɛ kɛ tit. Gambela City kä nature of the structure duŋ kumɛ mi la lat kɛ Gambela City piny ɛ tekɛ Warada ni. But kɛ lo̱k kɛ bɛ jiɛn cin mɛn a let ni wun lo̱k kɛ bɛ jiɛn piny Anyuath zone. Teni piny ɛ kɛbɛl. A buɔl Warada Gambela mi go̱o̱rɛ jɛ, ɛ ŋa̱t ɛ Gambela Warada mi go̱o̱rɛ jɛ, Gambela, ŋa̱t ɛ Gambela Kilil ɔ bui̱ te mal. A kua fɛ rɛsu a luɔc kɛ piny Gambela Kilil. Kɔ cɛ bä ka ca shifta Manaria. Shifta Manaria dee tui̱t la shifta Manaria. Ko nɛy ti nakä na ci kua̱r kɛ bɛ lɛ kä ci kua̱r Warada kä ci militia ni ci ŋuni ci kɛ na gal lɛ thu. Ndɛ zani ma bay bɛrɛ sɛb kɔk wun ji̱r nyuc ka Malith kɛ bat. Malith an cilim. Lɛmɛn dɔ Hizbun yɛ sɔw gɛdɛ wicin waca yono. Mi cɛ nhɔk ŋu nhɔk jɛ mɔ ba waca ba guap na rot in wa tɔk thin mi ci wä nhɔk kɛnɛ mi lat kɛ mɔnɔ. Cɛ gua bia te mal.